ناجي، ناجي، ناجي. Les égouts. Sola. Savonnette. Mister. Kangourou. Rougi. Merlan. هذا grands yeux bexiga وال pachanoi، هذا brochet، هذا pageot، هذه la chasse وال sépia، وهذه corbina petit pageot sargo وال mulet، وهذا mélange تاع la soupe، bon هذا poulpe، وهذاك bouillabaisse. دوك bouillabaisse يخدموها بهادي. Bon bouillabaisse بهادي فيها ال rascasse، فيها ال rascasse، فيها l'araignée، وفيها هذا كما نقولوا له حنايا ال sabot، فيها serrano، فيها l'araignée، وكاين هذا Saint-Pierre. هذه نسميها سيدنا سليمان. هذه البصمة تاعه، هذه حاصله يضربها هكا سلوكها قعدت فيها. Bon هذا brochet barracuda. ال brochet brochet barracuda الصغير والكبير. كاين الكبير. لا هذا مالو، ها راه brochet الصغير كي يكبر يولي هكا باراكودا. هاوليك brochet الصغير كي يكبر يولي هكذا. Bon rascasse. Rascasse ولا هذيك حبه dorade. Dorade. Sauvage. Dorade sauvage، rascasse، raya. Raya. Le sar. وهذه gamba. هذه ال gamba. Gabacha. Gabacha. Et tous ces poissons ont été pêchés Filet ce matin. Ce matin. Non, le soir, 4h du matin et le matin. Et le matin. C'est tout ça, c'est 24 heures. C'est sous 24 heures, vous avez pêché tout ça? Oui. Il y a combien de pêcheurs ici au village? Plusieurs pêcheurs. Ouais. Plusieurs pêcheurs. Une dizaine ou plus? Plus, plus, oui. Oui. Ils s'amarrent ici ou? Ils s'amarrent ici, oui. Ils jettent le filet maintenant, le soir. Ouais. Ils le récupèrent le matin. Le matin? Le matin. À 5h? Non, à 10, à 5h du matin, ils rentrent. Ouais. Ils sapent le filet, après ils démaillent le poisson, tout de suite. Il vient à 10h, 10h30. Il pose le... Ici, voilà. Il pose ici. Ici, ici, oui. Oui, mais ils démaillent tout dans leur bateau. Hein. Leur bateau, ils ont encore en marche ici. Il vient continuer ici. Comment s'appelle cette place? Sidi Moussa. Sidi Moussa. Sidi Moussa. Ah. Sidi Moussa. وهذه كريشتل. كريشتل كاع كريشتل، هذا village كريشتل. واه وين ديت؟ عند la source العين، شفتوا الفعاش؟ هاك le système تاع الفوقه. ال système تاع الفوقه. واه. وهذاك الماء مقسم على sept familles. Sept familles. واه تجيب مش عارف شكون اللي تجيبه ما يعاودش يقسم كيفاه. 11 familles. والخضره et les légumes. الخضرة هذاك الماء تاعها شته من خارج direct عندها. وخطرات كي تصب لنا وكل شيء tellement لي نو بزاف نديبوردو اللي هو حتى البحر هنا. ما يحبش هذاك الماء. والخضره حلوة. Bien sûr الماء الشتا تاعها كي داير ذقتوه؟ حلو حلو بالبزاف، mais يتمشى ماشي حابس. صح. كان لا بومبا لا والو، من عند ربي source thermale. واه مولاي عبد القادر يزوروه هذا، يطلعوا له ال village، من ال village يطلعوا à pied. وهذا سيدي موسى. واه يديروا وعده في اوت كاينه وعده. الوعده تاع من تاع سيدي موسى. واه يذبحوا الفرد. مرحبا بكم. الله يسلمك. فريد، واش تقول الناس اليوم يشوفوا فيك؟ مرحبا بكم. خص تحوسوا بلادكم الاولى. صح. والله حوسوا بلادكم عادك نخرجوا. والله مرحبا بكم. الله يسلمك. يعطيك الصحة.